molo adong huli-huli say adong may huli-huli say marroka mahu beriku duli-duli tu anak boru na uli jala naso muli na perjodoh sahali maula marula kita tutu maduk maula ati tu ado penyamatan yang bertua di batah na tutung madungani hita saduhukna hipas doha muna roma daputuk kami ro sianu dung muna suang songoni nang hami hula muna tulang muna seluhukna mahami nan didapuk muna hipas do didapuk tamuna naga bibui hita tutu merpungu padopak buhi hita ima di bagas nami si gonggom nasa pangisinau mau liate gudang matutu dohonon nami tuhamu lai nami iboto nami nang bere nami dinarohamu mataputuk kami hula muna jala tarulido hami di wakamuna ima si panganun na tebu mataputuk kami dina pasahat sulang hamu terlumu bima tu bereku asima tuturuhan itu hatta saudara itu daging saudara itu buhi sipan yang huli mai jala sipan idak panaili anggia matutu di tabbai tu hatta madihamuna dia kasih zaman di tangan di pasu-pasu tu hatta mana ni ulan di tangan muna di hutan nang di bedian sinu rumah papanan muna gabe nan di hula muna asa bui tutu songo sikak ni naung tapangani bui patu pau muna dia ke hari naudi nalau pasangapuk kami tulang muna hula muna dia kaharuan marharuan tuari nanengruk atung hatanine tue madonon nami bonania ipudi madi dulu ni sitapongan dihamu lain nami iboto nami nang bere nami marhiti tangyang nami sa itu buma dihamu akan nauli martaba manang aka pangomuan suang songonima di iboto nami nang dilay nami dinang rohamu pasangapok kami di kamu bere nami ima tutu dina pasahat si panganon na tebu hamu mataputuk kami asa anggie tutu pinitani tangyang nami teruli hamu dia ka pasu-pasu terlumu bima dia ka bere nami asi matuturuhan itu hatta sai dilihat tua madiho dihamu hahi pasu di pasu-pasu tu hatta makanan di ulan di tangan muna di pedau ma aka ebet terlumu bima parmaran di beden nang to di muna totong matutu di bagasakahi pasuk kamuna asa bui totong nalaho merburu-buru terlumu bima dia kan nalau pas satu pudana uli di nalaho maniro-niroi bere nami tuari akan nanengruk atung hatani ne tua madonon nami di laiku nang di ibotoku asa adur haluka ma tugu ni lubu neneng saruma tua ma laiku nang ibotoku pa ihut pahupuk suang songoni mah dibere nami
Dinaung di pasato bere tu hami tulangmu na tulangmu saluhut nama tu hami na pungudi son ima sulang-sulang na tebu dina mangidu pasu-pasu ho beresian hami merhiti tangyang nami to mata na mertua di bata asima tuturu hani tu hatta ditangi homa diaka tangyang nami tutu hatta asa gabi anak namar bungaran mahu bere anak si partugi nabui ho pangihutan nabui mangihut tuari akana naingro suang songonima dinaung pinasahat nami nakaning ima deke si tiu deke si mudurudur songo sikak ni manuk jabe asa huduluk kututu gabi panugu itonga-tonga ho gabi parsauran huturuak ko gudang na gabi panugu dung pinasahat nami ima deke tu bereku asa ubet di pamatangmu di pesiding akan asa ebet-ebet di pesiding aka hirim ati adong nasai mangabet diaka sita-sita ni roham dalam nami matutui martangyang tua mata na mertua di bata marhiti pinasa nami ima deke tu bereku asa anggi matutu tuari akan mangihut jupang ma nani luluanmu dapuk nani jalahanmu marhiti tangyang nami di pesiding tu hatama aka sisugu basir sias si majujakmu porhot tano nang pasir na lahu bulusonmu asa anggiat di pasu-pasu tu hatta na niulen di tanganmu terlumu bima marhite di tangyang nami marroka maho dapokmu siroka ni beden siroka ni todim asa mersiber sungu bagut marrokap sungu bagut dapok ma roka mugebi roka mamura jala si roka ni todim suang songonima dinang pinasahat nami ulos nagajang si toro berabu anggie matutu ulos nagabi makopol badan nang todim las mebedemu nang todim di pedau tu hatama siako bere aka ebet-ebet di pedau ma aka parmaran di daging nang todim tungtu dia peho mangalaka totong ma marsingonggoman todita horas-horas ma ho bere tumpe borunise dia lak bereku saitong dui boruni tulang tumpe diduk kapirere saitong dui melubang tung boru dia pe dia lak bereku saitong dui boruni tulang totong hatani ne tu ma dohonon nami molo adong huli-huli saya adong mai huli kuning saya maroka matong bereku doli-doli tu anak boru nasomuli
jala si boruna uli. Asa emesita betua perlingkuman ni si boruk. Amat tadi batal betung silihut tua horas ma hita di parurut. Sah sulu sah tu beten di tiga ras. Dunga sahat di pasat tamu sulang-sulang tuhami. Tulang muna. Hima bere nami. Doh dia muna lai ibu to nami. Sahat mahita gabi sahat ma tu perhorasan. Horas songani ma. Di sini video teriu baso molope dina hurang apit. Cimulu ibe mersetebi.